pamayanan. So, adi kami yana City Health, kay nabatasan naton ha City Health nga every Monday may-ada kita morning devotion. Okay, so adi kami para magsuma ha iyo parte han aton morning devotion. Kon may-ada kita pakiana regarding han aton morning devotion, ma-accommodate ko hiya kahuman hit aton morning devotion. Okay? Tapos, kon may-ada kita cellphone, ginaagad ko nga i-silent na la naton cellphone para di kita makadisturbo han seryoso nga mamati. Okay? Maupay la kay gutiay liwat kamo yana nga napila dinhi, ano. Okay. Panalagsa ta akon pagpipilot nga din, hala, bagod. Okay. So, yana, tikangan ta an aton morning devotion hin pag-ampo, ipiyong ta an aton mata, idukot an aton ulo, mag-ampo kita. Ha ngaran han Amay, Anak, ngan Espiritu Santo. Langitnon nga Amay, nagpapasalamat kami han grasya nga imo ginhatag, an paghigugma. Salamat gihapon han morning devotion nga imo ginhatag, na makakabati kami han imo pulong. Nag-aampo ako nga ikaw an maghatag ha amon pag-intindi, ikaw an manguna ha amon, dayawon ka waray katapusan, ha ngaran han Amay, Anak, ngan Espiritu Santo. Amen. So, pinaagi po han Biblia, nabaro kita nga an Dios an naghimo han langit ngan kalibutan, di ba? Pinaagi gihapon han Biblia, nakasabot kita nga kinanhi ha kalibutan an aton Ginoo nga Jesu-Cristo. Pinaagi gihapon han Biblia, mga kasangkayan ko, nabaro gihap kita nga namatay hi Jesus ha krus. Karuyag sidngon, gintagaan kita hin katalwasan han Dios pinaagi kan Jesus. Yana, kay ano, ano an rason, kay ano kita gintagaan hin katalwasan han Dios? Okay? Asya po ini an rason kay ano kita gintagaan hin katalwasan han Dios. Nasiring didi ha Roma, Kapitulo 3, bersikulo 10, siring ngadi, "Sumala han nakasurat, waray gud bisan usa nga matadong." So, nasiring an pulong han Dios, waray kuno bisan usa nga matadong ha aton yana. So, ano an rason kay ano waray bisan usa ha aton dinhi matadong? Nasiring an 23, "Kay nakasala an ngatanan ngan waray man nakaabot han himaya han Dios." An rason kay ano waray matadong ha atubangan han Dios kay tungod nakasala an ngatanan. Okay? May-ada ba didi ha aton dinhi nga waray sala? Alsa an kamot an waray sala. So, karuyag sidngon, an pulong han Dios diri nagbubuwa. Okay? So, diin man natikang an sala? Natikang po an sala pag it tawo nakasupak ngan waray sumunod han balaod han Dios. Pag kita nakasupak kita han balaod, waray kita makasunod han balaod ngan sugo han Dios, dida ito natikang it sala. Okay? So, yana, an usa han mga balaod han Dios, tinatawag nga Ten Commandments. May-ada ba didi ha aton memorize an Ten Commandments? Di ba? So, ako, diri ko memorize. Pero siring an pulong han Dios, diri la hiya tutob paghinumdom. Kinahanglan mo buhaton an napulo nga sugo. Han usa han mga sugo, nasiring ngadto ayaw pagbuwa. May-ada ba dinhi ha aton tikang kagutiay hasta pagdako waray pa magbuwa? So, tanan man kita ito, di ba? Karuyag sidngon, tanan kita nakasupak han balaod. So, tungod dito, tanan kita nakasala. Karuyag sidngon, tanan kita waray makasunod han balaod han Dios or sugo han Dios. Masiring kita, ano man an problema, coach, kon may-ada kita sala, kon nakasala an ngatanan? Kasangkayan ko, may-ada ito hiya problema. Okay? Siring ha Roma, Kapitulo 6, bersikulo 23, amo an yakan han pulong han Dios. Roma 6:23, asya ini an yakan. "Kay an bayad han sala amo an kamatayon." So, nagkaada kita hin kamatayon, kita nga mga tawo, kay tungod hini nga sala. Asya ito hiya an bayad han sala. Okay? Kay kon waray sala, waray unta kita kamatayon. Okay? So, yana nagkaada kita hin kamatayon physically. Ngan may-ada ikaduha nga kamatayon. Mahintungod an kamatayon, nasiring didi ha Ginpadayag, Kapitulo 20, bersikulo 14. Siring ngadi, "An lanaw han kalayo amo an ikaduha nga kamatayon." So, an pulong han Dios, an Biblia, nagsusumat ha aton na an impyerno, asya ito an ikaduha nga kamatayon. Okay? So, amo ini sangkay. An rason kay ano ginpakanhi hi Jesu-Cristo han Dios, kay ano kita gintagaan hin katalwasan han Dios, pinaagi kan Jesus, kay tungod han aton sitwasyon. An aton sitwasyon, kita nga mga tawo, an sitwasyon naton, tanan kita makasasala. Ngan siring an pulong han Dios, an bayad han sala, kamatayon. Mahintungod gihap ha impyerno. So, nakita han Dios, tanan kita makasasala, tanan kita tikadto ha impyerno. Okay? Asya ito an kondisyon naton yana or sitwasyon naton yana. Okay? Tungod hini nga sala, tungod han aton nabuhat nga sala, tanan kita tikadto ha impyerno. Ha amo man nga pamaagi, dinhi ha Tacloban, may-ada kita balaod. Ha Tacloban, bawal mangawat. Kon ito usa nga tawo, nahidakpan hin pangawat hin sarakyan, pwede hiya ikadto ha prisuhan. Kay amo an bayad han sala. Okay? So yana, ini nga kawatan diri hiya pwede magyakan ha judge nga, "Judge, ayaw ko pagprisuha. May-ada man ako mag-upay nga buhat." Piprisuhon la gihapon hiya han judge kay ano, nakasupak hiya han balaod. Ha amo man nga pamaagi, bisan kita nakabuhat hin mag-upay, tikadto la gihapon kita impyerno kay tungod nga nakasala kita, tungod nga waray kita makasunod han balaod or sugo han Dios. Ngay-an na, maaram kita kumanhi hi Jesucristo. Ano an rason kay ano hiya kumanhi? Siring ni Jesus sa Juan, Kapitulo 3, bersikulo 16, an nagyayakan hini an aton Ginoo. Siring ni Jesus, "Kay ginhigugma gud han Dios an mga tawo ha kalibutan nga iginhatag niya an iya usa gud la nga Anak." So, iginhatag han Dios an iya usa la nga Anak. Hin-o ito niya nga iya Anak? Asya po ito an aton Ginoo nga Jesucristo. Okay? An ikaduha nga persona han Dios, an Dios Anak, an naghimo han langit ngan kalibutan, kinanhi. Ano an rason? Kay tungod nga nahigugma ha aton an Dios Amay. Siring ni Jesus, kay ginhigugma gud han Dios an mga tawo ha kalibutan nga iya iginhatag. Karigsignon, kasangkayan ko, an pag-abot ni Jesus, pagpapakita ito hiya han gugma han Dios sa aton. Kay kon waray maghigugma an Dios sa aton, diri mapakanhi hi Jesus. Okay? Gusto ipasabot ha aton han Dios nga hiya nahigugma hiya aton. Okay? Iya ito ginpasabot pinaagi han pag-abot ni Jesucristo dinhi ha babaw han tuna. So yana, labot la nga gusto ipasabot ha aton han Dios nga nahigugma hiya ha aton, bisan kita makasasala, bisan kita nakabuhat han sala, ini nga klase nga gugma, amo ini naghatag hin chance ha aton. Ano nga chance? Nasiring ngadi, an ikaduha nga panuyo, para an bisan hin-o nga tumuo ha iya, diri mawawara, kundi magkakamay-ada hin kinabuhi nga waray katapusan. An ikaduha han panuyo han Dios, kay ano niya iginpakanhi hi Jesucristo, para magkaada hin kinabuhi nga waray katapusan adto na mga tawo nga may-ada pagtuo kan Jesus. Okay? Ito nga kinabuhi nga waray katapusan, kasangkayan ko, nagpapakita gihap ito hin katalwasan. Okay? So, paano naton makukuha an katalwasan? Pinaagi han pagtuo kan Jesucristo. Kinahanglan mo magkaada hin pagtuo tikang imo hunahuna ngan kasingkasing nga ginpadara hiya han Dios para han aton katalwasan, namatay hiya ha krus, okay? Iginlubong hiya, tulo ka adlaw nabanhaw an aton Ginoo, han iya pagkabanhaw, may-ada kumita ha iya, an usa nga kumita ha iya, an iya usa nga apostol, hi Pedro, kumita kan Jesus nga buhi, may usa ka higayon, usa ka panahon nga sobra ka 500 nga tawo. Okay, kumita kan Jesus nga buhi. Ha urhi, nagpakita hiya kan apostol Pablo. Hi apostol Pablo, dati diri hiya magturuo ni Jesus. Usa hiya nga nagpapakuri han mga tawo han Dios. Okay? Pero kay tungod nga nagpakita hi Jesus ha iya, didto hiya nagkaada hin pagtuo kan Jesus. Tikang hadto, usa na hiya nagin maupay nga apostol ni Jesucristo. An akon la gusto ipasabot ha iyo, an pulong han Dios nagsusumat ha aton na an aton Ginoo nga Jesucristo diri patay. Buhi it aton Ginoo. Na yana an aton Ginoo nga Jesus, nalingkod hiya han tuo han aton Dios Amay. Okay? Nga nasiring hiya an iya pulong, mabalik hiya. Ikaduha niya nga pagbalik. An iya ikaduha nga pagbalik, asya ito an tinatawag nga the last day, urhi na mga adlaw. Ano it matatabo han last day? Babanhawon an duha ka klase nga tawo. An mga patay nga tawo, babanhawon hira. An diri matadong ngan an matadong. An diri matadong nga tawo, asya ito an mga tawo nga waray tumuo kan Jesus. Pero an mga tawo nga matadong, asya liwat ito hira nga tumuo kan Jesus. Yana an pag-abot ni Jesus, babanhawon an duha ka klase nga tawo, an diri matadong, kasangkayan ko, iglalabog ha impyerno, pero an mga matadong nga tawo, tatagaan hira hin mahimayaon nga lawas o glorified body. Ito nga glorified body, kasangkayan ko, diri na tiya mag-aatubang hin kamatayon, diri na tiya makakaabat nga sakit. An pagkabanhaw ni Jesus, may-ada hiya glorified body, na asya gihapon it aton makukuha ito nga glorified body. Okay? So, amo ini, kasangkayan ko. Nakita han Dios an aton sitwasyon nga, number one, makasasala kita. Siring han pulong han Dios, Roma 6:23, an bayad han sala kamatayon. Tanan, nakita han Dios, tanan nga tawo tikadto ha impyerno. Kay ano? Tungod nga makasasala, tungod han sala. Pasalamat kita may-ada paghigugma ha aton han Dios. Tungod han paghigugma han Dios, kasangkayan ko, pwede kita makalikay ha impyerno. Okay? Kon magkakaada la kita pagtuo kan Jesucristo. Nagigets po ba hiya? Okay? Kon may-ada kita pagtuo kan Jesus nga hiya an aton Ginoo ngan Manunubos nga ginpadara hiya han Dios, magkakaada ka hin katalwasan. Okay? Asya iton panuyo han Dios sa aton. Okay? Makukuha naton katalwasan pinaagi pagtuo kan Jesucristo. Ngan ikaduha, kinahanglan mo i-admitar nga ikaw makasasala ka, waray ngani bulig han Dios, tikadto ka ha impyerno. Tanan kita dinhi nagkikinahanglan han bulig han aton Ginoo. Ngan an pag-abot ni Jesucristo, nagpapakita gihap ito hiya, kasangkayan ko, nga kita na mga tawo, waray kita kapas pagtalwas han aton kalugaringon. Okay? Karuyag sidngon, waray kita kakayanan pagtalwas han aton kalugaringon. Kay ano, kon may-ada la kita kapas pagtalwas han aton kalugaringon, diri na mapakan ni Jesus. Okay? Diri na hiya maparaysa nga krus. Pero kasangkayan ko, an pag-abot ni Jesus, an iya kamatayon ha krus, gusto ipasabot ha aton han Dios nga kita, waray kita kapas pagtalwas han aton kalugaringon. Nagkikinahanglan kita han bulig han aton Ginoo. Okay? So, amo po ito hiya. Para makaangkon ka han katalwasan, kinahanglan, number one, i-admitar nga makasasala ka, nga waray ngani bulig han Dios, pinaagi kan Jesus, tikadto ka impyerno, karawton mo ito hiya. Ikaduha, magkaada ka han pagtuo kan Jesucristo. Tumuo ka nga hi Jesus, ginpadara han Dios para han imo katalwasan. Okay? So, yana, paano man nagkaada han katalwasan adto na mga tawo nga may-ada pagtuo ha iya? An mga tawo nga may pagtuo ha iya, kasangkayan ko, makasasala gihap it hira. Pero nagkaada hira han katalwasan mahintungod hini. Namatay hi Jesus ha krus, kay hi Jesus an nagbayad han penalidad han sala, hi Jesus an nag-atubang han sirot han sala. Para ano? Para an mga tawo nga may-ada pagtuo ha iya, diri na magbayad han penalidad, diri na mag-atubang han sirot han sala. Kon ikaw ito yana, kasangkayan ko, may-ada ka pagtuo kan Jesucristo, diri na ikaw magbabayad han penalidad han imo sala, diri na ikaw mag-aatubang han sirot han imo sala. Kundi makakaangkon ka han kapasayloan han Dios, pinaagi han imo pagtuo kan Jesucristo. Pero an mga tawo nga waray pagtuo kan Jesus, diri hira magkakaada han kapasayloan tikang ha Dios. Okay? Makukuha la naton an kapasayloan han sala pinaagi han pagtuo kan Jesucristo. Okay? So yana, inaagad ko ngada usa nga mag-closing prayer kita. Inaagad ko ngada usa, magkatukdaw kita, mag-ampo la kita. Iunat na la naton tuhod. Okay? So, inaagad ko ngada usa, tukdaw anay po kita, tukdaw. Salamat, salamat. Salamat po. So yana, kon ikaw, ipiyong ta an aton mata, idukot ta an aton ulo. Kon ikaw yana an may-ada ka pagtuo kan Jesus nga kinasingkasing, inaagad ko nga ialsa nimo wala nga kamot or tuo nga kamot, pagpapakita nga may-ada ka na pagtuo kan Jesus. Okay? Mag-ampo kita. Ha ngaran han Amay, Anak, Espiritu Santo. Langitnon nga Amay, nagpapasalamat kami han grasya ngan gugma nga imo ginpakita. Tungod han imo paghigugma ha amon, nagkaada kami katalwasan, ngan nagkaada kami chance na makaupod ka waray katapusan, ngan makalikay ha impyerno. Pinaagi han amon tinuod nga pagtuo kan Jesucristo. Nag-aampo ako, O Dios, kon may-ada man didi mga tawo nga tinuod nga nagkaada han pagtuo kan Jesus, buligan mo nira pagtuo nga magtubo, proteksyonan mo nira pagtuo tikang ha kaaway. Nag-aampo ako, O Dios, han empleyado han City Health, nga ikaw an maghatag hin kamurayaw, ngan magkaada hira hin relasyon dida ha imo, ngan magkaada hira hin maupay nga lawas, ngan bendisyon, pati gihap ha ira pamilya. Nag-aampo ako, yana nga aga, magkaada hin maupay nga transaksyon didi ha City Health. Ngan kon may-ada man kami balatian ha lawas, nag-aampo kami nga tugotan mo kami nga makakarawat hin katambalan. Dayawon ka waray katapusan, gin-ampo ko ini ha ngaran han Amay, Anak, ngan Espiritu Santo. Amen. So, magkalingkod po kita. May-ada la po namon ihahatag ha iyo nga flyers. So, adi po nga flyers. Thank you, brother. Kami ito yan, no? Pitela. Adi po, may-ada kita flyers, may-ada kita didi tinatawag nga kuan, nga bagang comics. Ini nga bagang comics po, may-ada kita didi QR code. Kung gusto mo makita na may-ada ka pagtuo kan Hesukristo, i-scan la adi nga QR code nga faith test. Tapos pag-scan nimo, may ngangadto ka YouTube. Okay, may-ada didto video nga kikitaon. Kikitaon mo la kun ano an karuyag sidngon han tinuod nga pagtuo kan Jesus. Kun seryoso ka, yana nga, kuan nga, gin-aaghat kita han Dios nga balyuan an aton hunahuna. Kun it direksyon it aton hunahuna, harayo ha Dios, kinahanglan balyuan mo yana nga tidawop ka na ha Dios. Kun gusto mo magkaada han tinuod nga pagtuo, i-scan la adi nga QR code. Kun makapagdesisyon ka nga gusto mo makilala han Dios, magtubo an imo pagtuo, pwede mo niya kontakon. Okay, pwede ka makabisita Tacloban Bible Community, ato la ito ha Paterno Street. Tas kada Domingo, may-ada kita worship service, alas 10 it aga, alas 3, ngan alas 5. Pwede niyo ako kontakon, aada la dida tak number, kung gusto niyo magkaada han Bible, okay? Tas may-ada kita feedback form. Kung gusto niyo ipabutang niyo prayer request, ibutang niyo or comment, okay? So, adi po iya.